Salamat sa RTN. Ako'y makilala, sikat sa buong banla. Sanlibang karangalan, sa lahat bahagi ka. Ngayon ka nakita, tinubog ng lumipas. At bawat ngayon at bukas, nakabukit hanggang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Salamat, salamat, hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan. Sa hirap at ginawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. RPN Radio Philippines Network. DZRL Batak. DZKI Iriga. DYKB Bacolod. DYKC Cebu. DXKS Surigao. DXKO Cagayan de Oro. DXXX Zamboanga. DXKD Dipolo. DXKD Davao. DXDX General Santos. RPN Radio Philippines Network. Ang pinakaenog sa ringkunada. Puon kay do sa gungunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Diyos ko, sa panahon ngayon, may mahihiraman pa bang walang interes? Girl, extended ang walang interest promo ni Amlo Willier. ML Willier, walang interes pa more! Extended ang zero advance interest promo sa first month ng ML Quick Cash Loan Prenda transaction mo. Open para sa first time or existing customers with active Prenda and other pawn shops willing maglipat Prenda sa ML Willier during the promo period. Promo runs from August 15, 2025 to October 15, 2025. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 233357, Series of 2025. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas.
Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Para sa bado ng ka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Pamugumaga Bloom. Charm Fat Laminay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat Pamugumaga Bloom. Charm Fat Laminay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, good morning, Marsha. Hello, right for good. Isa lang pangalan yan. Right for good. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good morning, Marsha. Hello, right for good. Isa lang pangalan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tungkol ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halit sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart 2. Smart dishwashing paste ko! Smart 2. Pritong ulam na masebo! Mato kaldero! Ang galing for everyday! Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis, fantastic sa metal at plastic, number 1 to top. Ang galing-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pala. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular Boom, use. puti ka, white rose papaya.
quality? Papaya Fast! White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mga karonda, magdangog na sa programang Barbareta Asimlatika ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barbareta Asimlatika ni Philip Baracena. Tugang Diyos marhay na aga po sa Indogabos. Pet sa 5 na kita kan bulan na September aldaw po kita nin Biyernes. Iba niya to sa lado technical si James Oko. Man sa transmitter si Chief PSG. Si Tony Matic Saison. Una ako diretso na so pag-init ka na kamugtakan ka na sa tuyang panahon takasud mainit Hindi ngunyan bigla na naman bagang naglipot. Yun na ini sa pigsasabing sala sa init, sala sa lamig. Tuninong na baga dyan sa kasentrohan ka na siyudad din Iriga. Tapos na kaya so 57 Charter Foundation Anniversary kan Iriga. Pero may mga activities pa po na gigibuhon. May pangani so LG Unites garo Kasubanggi. Yan sa Sports Center ka na City Hall. So, Governor's Night saka Congressman Night, jaruday pa. Kadakol na mga activities kundi kasaributan po sa mga masunod na aldaw dumana sa siyudad Canaga. Kapag petsa 12 sa otro semana, aldaw na Biyernes, iyon na po ang gigibuho na traslasyon procession. Ako digdi lang ako sa Iriga. Kaya kumaduman sa siyudad Canaga sabi ni Ma'am Kyle dahil ka na nga pwede duman takon maipit ka. Si Ram sana. Sabi nga niyan sana all. Takot man si Ma'am Kyle na maipit ako sa Naga. Digdi ka na lang sa Iriga magpaipit. Asos baga. Kung arog kaya hindi nagray nangod. Papakonselo lang kita tan panahon ngunyan karo mapong awon. Pagkatapos kan mga aktibidades digdi sa Iriga.
Duwang aldaw na gayon Charter Foundation kan Iriga. Yan ko garo nagdudugang may bispiras na. Pero man sa na piyesta. An iwinalat mga basura na naman. Kundi an karahayan lang po ta dahil pa nga tapos an okasyon sige na bagaan sirighid kan mga yaon sa GSO. Kaya dahil natatambak na gayuan na ati dyan po sa sentro kana sa tuyang syudad. Sabi nga ni Kayan, good job, keep up the good work dyan sa mga taga GSO. Diyan saro man sa natutuyawan ngunyan na civil security unit marita pigharali na baga so garo mga wakag na pigpaparagakudan bagan mga shoulder kan tinampo bangan palugod mayo nang maparkingan ngunyan hinali na sa mga kunyan ito bagang mga garulupis. Yung mga panggakod sa kopra na nakabugtak dyan sa gilid ka na tinampo sa kasentruan po ka na syudad. Ako man istro mga lingaw na pati kita kan pangaran kayan basta po doon na lang yan wakag tagaro ng mga wakag. Ginaga ko duman sa mga no parking. Kung ano-ano na sa nabagaan gibuhon dyan sa kasentruan ka na syudad pag may okasyon, siyempre guro mo kan bolos kan trapiko. Kan nagdadangadang po so Charter Foundation anniversary kan Iriga, pigburog ta kanin mga gakod an mga lugar dyan sa kasentruan and shoulder na ginakudan tanganing mayong magpark. Sa bagay, okay man. Kaya lang, ang nasabi ka ni ba, imbes ngayang maparkingan pa, o na lugod. May mga bakante na lugod nga, tayo paparabugtakan nga nin mga gakod dyan sa shoulder kan tinampo. Masakit yan kung may nasiod pa dyan. Nagparangkal, yan ang problema dyan. Kung bigla, halimbawa, kung banggi, madordiklum, ay biglang suminiko itong mga nagmumotor. Kung nasiod pa, dakulang problema pa po yan. Kailan nga kan mga no parking sa Iriga, nasiod ang motorista. Ano daw ang masabi ka ni Police Lieutenant Colonel Jeric Dun Sadja, saka si Police Captain Ma'am Villa Sereno, and minsan spokeswoman kan PNP na medyo maritis. Ay mo pwedeng pagkatiwalaan kung istoryaan pag-uurulayan. Mamaritis ka kayan maski off the record. Ang bihira niya ako kung arog na ganan polis, baka man trabaho kan polisan magmaritis. Ako na-experiencean ko na yan kaya Police Captain Villa Sereno Vergara. Ulay-ulay sa na kami, manungod sa bulos kan trapiko sa Iriga. Ita, nanumbungan na. Sarong negosyante kan Iriga, pambihira man niya ako. Pero pigso, surog palugod. Ay maski sala ay kung arog po kaya ng pulis talagang mayong matiwala na sa pulis. Ultimong media garo sinasalobot. Pero ini-scam. Pambira niya akong urulay. Kaya minsan ako dahil gayo nagtitiwala sa pulis ta kung arog na kayan. Mga sensitibong bagay na pinag-uurulayan biglang nabutwa. Kaya minsan baga dahil pa man pwedeng ipaluwas ang mga bareta. Paparapalakop na kan pulis kaya nawawara na sa ebidensya, nakakadulag na sa mga suspect.
po yan ang nangyayari digdi sa satuyang nasyon. No? Ano nang nangyari kay itong mga bulangerong parachopi na pinag-pasaral beach na nasautan si Atong Ang nabaga nataw ba na kan flood control ng mga anomalya. Ini po ang problema sa tuya kung minsan sikat na marahay ang issue tapos biglang madadivert nawawara sana natatahuban. Kaya paano maresolveran ang mga sensitibong bagay, mga darakulang kaso, mga anomalya kung arog po kaya ng sitwasyon. Apisar kayan, sumaimbestigar, saro man ay imbestigaran. Ini ang problema po, digdi. Ito pong manungod sa mga bulangirong ito, garo pati ang ibang politiko, saka pulis, garo may pag-aram. Paano yan ma-resolveran pag-arog po kaya na bagay? Kumbaga, dakulang angat yan sa lado kan mga autoridad, kan mga politiko, kung talagang igwasindang senserong sinasabi, prinsipyong dapat ipaglaban para sa katanusan. Hindi ang prinsipyo digdi sa Pilipinas, nawawara. Pag nakwarta na, yan problema sa satuya ng mga Pilipino po. Ito nagtuninong tanabangalanan kwarta pati nga sa mga investigador ay nakagarop na ngayangod. Tapos pag-arog na po kayan ang kaso. Masasabi ko yan, kawawang mga Pinoy. Pakantahan na lang yan kan Pinoy, Pinoy ako. May agimat ang puso ko. Ay inda. Pag-arog na kayan. Kaya sana dahil nare-resolveran ang mga darakulang kaso sa Pilipinas, mga anomalya. Kumbaga, pag-abot po sa mga politiko, mayo man political will, ano bang mga politiko? Mayo man mga win-win solution na sinasabi. Igwa mga will ng tulak, kabasugan kan mga nakuha sa gobyerno, ano iba, na kurakot. Kumbaga mga bill-bilo na, ilingunin doon, ibang mga congressman, senador, takadarakula na mga kantulak. Meron niya ako nakangana sa flood control, nagbabaha pati ang tubig sa tulak. Ini po ang difficile sa tuya. Minsan, ilingunin doon mga halimbawa, mayor, congressman, governor, nagpaparadarakula bagang tulakan iba. Kaya ako, bilib pa man ako kay Governor El Rebilla Perte, saka kay Kong El Rita, saradit pa ang tulak. Pero pag mga congressman, governor, mayor na darakula ng tulak, ay mayo na ako yung tiwala. Pero kung yan ang pagdakula kan tulak, sabi kan iba, illegal. Padingjuris nga ni, pag na obserbaran kan iba, nung yan tulak mo yan, padingjuris. Legal pa man daw ngayon. No comment niya ako. Ako man, nasiba, no comment. Pero kan panahon ni dating alkalde, Engineer Ronald Ganggang Alpilor, pag ini-interview, pag inapot kan mga sensitibong bagay, manungod sa erga, mga isyo, no comment. Bagay, maray man yan ta. Iyon na sa nito masabi niya, kaysa magparasimbag, nagpaparadarakulan isyo. Maray bagaan kasimbaga na no comment. Digdi man sa mga investigasyon, ligdingani sa irga, inadaptar naman. So, kumbaga so mga arog kan mga or inquiry, legislative inquiry, ngaya. Arog duman sa Kongreso, kaya so irga nagkaigwa man po baga ng legislative inquiry. O yan, so nadadalan kan mga taga-iriga, inadaptar man kan ibang mga iniimbestigarangga ito, digdi po sa syudad kan iriga, dapit duman sa sabing maanomalian transaksyon,
sa AX saka itong fertilizer scam kuno nawara sa naman baga so legislative inquiry ka ito. Si Mayor, dating Mayor Madil Alpilor, nag-iba na sa Team 1. Kanina po so dating kapitan kan, Santa Elena, digdi po sa syudad kan Iriga si Bong Martinez. Ano ngayon masasabi mo na nadawit ang pangaran mo digdi sa anomalya sa fertilizer scam? Anong sinabi ni dating Kapitan Bong Martinez? So, simbag niya, I invoke my rights for self-incrimination. Tapos, dahil mo naman pinipagparaputon ta. Ay, dahil mga alanganin na hapotay nga ako magparaputon. Ang arog kayo na bagay niya ako. Garo nakanood duman sa legislative inquiry kan panahon ni kan congressman pa si Governor Elre na pinaggigisa si dating alkalde Madil Alpilor. Duman sa kongreso niya kung nakanood naman si dating Kapitan Bong Martinez kung ano ang isisimbag. Pag arog na po kaya na simbag, siyempre dahil mo naman yan pwedeng pagparakalkalon kung ano naaraman yan sa iyang pagkabuhay kung nga nakabali siya sa anomalya. Hadaw ang kontraktor ining pamilya Diskaya. Nagrarally na baga itong mga kababayan niya to duman sa atubangan kan sa iyang harong. Gagara po na tapos magluwas ka nga dyan Diskaya. Ang bida ka ito kung gagara po ninda mayo naman duman sa tao ta siyempre dulag-dulag tago-tago na kadakol pwedeng maging hideout ta mayaman baga si Diskaya kontraktor. Aray nga dumulag na sa mga auto binarawi na kan Bureau of Custom. Minsan po masakit resolveran ang mga kaso, mga anomalya digdi po sa tuyang nasyon dahil ang pag ansarong embelto makwarta may pudir. Arog na sana ako an ehemplo na sana an sample ta kayan si Vice President Sara Duterte hadaw na papahampang lamang sa mga impeachment trial. Ang problema nga dahil man nagkakaigwanin hearing sa impeachment trial laban sa iya. Kadakol pabor na dahil pag-imbestigaran si Vice President Sara Duterte. Ano ang kamandag kan Vice President tigdi sa satuyang nasyon taarog kayan. Pero nagluluwas, makamandag ang kwarta. May mga nagluwas na bagang bareta na natawan din tig 150 million. Kada sarong congressman na day sana ma-impeach si Vice President Sara Duterte. Piraman, so mga senador na nagpabor na day ma-impeach si Vice President Sara Duterte. Kadakol baga, dahil sa 18. Sa 24 pong senador, hamak mo sana yan. Kuntol-tol ang pag-iisip kan mga taong ini, bakong para sa sadiri sana, ay pag-iunta sa trial, magkaigwanin hearing laban sa impeachment kay Vice President Sara Duterte, tanganing maraman kan publiko kung totoo o bako, pasimbagunta siya. Ano man yan, magkakaigwanin hearing, dakol ang nagpapabor ta sabi nagkabarayada na ni ibang congressman senador na dai idagos ang impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Bako sa na yan. Bako sa ng Kongreso, Senado ang may control. Pati ang Supreme Court naula naman ang paksiw. Nagpabor man duman sa daipag dangog kan impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte binasura pag abot duman.
An impeachment complaint. Hindi po ang problema kan Pilipinas. Kumbaga, pagyao na sa kumbaga, nasa katahawan na, mainit na, biglang iuurolaan paksiw. Kaya paano kita makakakuanin hustisya digdi po sa satuyang nasyon? Kung arog kaya ng sistema kan paggogobyerno sa Pilipinas. Paano kitang pagtitiwalaan kan mga namamanwaan kan ibang nasyon na kita mismo? Dahil napapakarhay, dahil napatutultul ang sistema kan paggogobyerno. Pasil na sa nabaga, maski sa ibang nasyon na pagparasakupon ang mga teritoryota. So iba, kontrolado na kan China, ang West Philippine Sea. Ano pa man ang pagpaparagibuhon kan sagin-sagin man ang mga Pilipino na paglalaban ay kahambugan. Mayo man kitang ilalaban, magparapakilaban. Ibuho na sa nakutaan tama. Kumbaga, pakarayon ang sistema kan paggugobyerno sa Pilipinas dahil magparapakilalaban sa China, tamayo man kita dyan mapapala. Saka nakaposisyon baga ang China digdi sa tuyang nasyon. Ang tultulan sa tuyang gobyerno ay dahil kita pagpaparaarugon kayan ka na ibang nasyon, bako sa nakan China. Hindi po ang dapat isipon kan mga namamanwaan na Pilipino. Lalong-lalo na kan mga naggugobyerno. Kadakol na po kan mga nagkapot, kan renda, kan gobyerno, managin presidente, halos nagpaparalala abaga ang sitwasyon kan Pilipinas. Nagpaparaasinson kapag tiusan. Pero so kapakaanan kan mga Pilipino na mapakarhayan mga pagbuhay, magkaiguanin trabaho sa mga mayong trabaho, dahil man yan iniisip kan ibang mga yaon sa gobyerno, kan iba pong mga politiko. Basta nga kami may kwarta, may pudir, okay lang. Antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Nakagat ika sa ayam? Irabax mo na yan. Nakalmot ikakaupos? I-Ravax mo na yan. Magpabakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services. Agkusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine, $699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, $499 sana. Agkuman sira flu vaccine, pneumonia vaccine, asin iba pa. Kaya mayang na. Sadi na kita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Baoy na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taas na, Ka-Law Office ni Attorney Ferdinand Dino, Arani Sayusan. Naku, tumataas na naman. Bahayan ng kitikite. Sarili ay protektahan labas sa kagat ng lamok. Sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas ng dengue tulad ng lagnat, pagpapantal at pananakit ng katawan at kalamnan. Sumuporta sa fogging o spraying kapag may banta ng outbreak. Maging maagap at maging sigurado dahil bawat buhay ay mahalaga. Isang paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Kapmart, sali po kayo sa programang Gulayan sa Barangay ng Department of Agriculture. Gulayan sa Barangay? Ano pong programa yan? Ang Gulayan sa Barangay ay isang programa ng DA na itinataguyod ang pagkakaroon ng sapat, sariwa at masustansyang pagkain sa mga pamayanan. Bukas ito sa mga barangay na may 500 metro kwadradong bakanting lupa na maaaring pagtaniman ng mga gulay at bungang kahoy. Ano-ano ang kailangang isumite para makasali dyan?
letter of intent, barangay resolution, endorsement letter mula sa opisina ng Provincial Agriculturist, geotag photo ng proposed project site at master list ng mga grupo o individual na magtatatag at magmamantini ng inyong gulayan. Madali lang palang sumali sa gulayan sa barangay. Ang DA Bicol ay namimigay ng vegetable seeds at farm inputs para sa mga nais lumahok sa programang Gulayan sa Barangay. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa DA Bicol High Value Crops Development Program, Barangay San Agustin, Pili, Camarines Sur. Sarong serbisyo publiko ka Department of Agriculture sa Bicol. Sa panagos na pag-asigurar na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers, dadain na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angle bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales, as in posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine Standards. De kalidad, as in sigurado, nasa tamang standards. As in safe, ang sa imong pamilya, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto, saan kununyan. Diyos ko, sa panahon ngayon, may mahihiraman pa bang walang interes? Girl, extended ang walang interest promo ni Amluwilier. Amluwilier walang interes pa more! Extended ang zero advance interest promo sa first month ng ML Quick Cash Loan Prenda transaction mo. Open para sa first-time or existing customers with active Prenda and other pawn shops willing maglipat Prenda sa Amluwilier during the promo period. Promo runs from August 15, 2025 to October 15, 2025. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 233357, Series of 2025. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Kapag may hypertension, nakakadulot ito ng problema sa paningin. Ako po ay si Aling Lydia, 45 taong gulang na po. May alta presyon ako. Nakaapekto pala ito sa paningin ko. Ang sabi ng doktor ay nakakadulot ito ng pamamagas sa mata. Sasakit ang ulo at malabo ang paningin ko. Itong iBerry, nakatulong sa mata ko. Meron naman akong gamot sa alta presyon. Pero itong iBerry ang para sa mata ko. Naiwasan ko ang ibang komplikasyon. Kaya labis ang pasasalamat ko sa iBerry. Mabibili ang iBerry sa Mercury Drugstore at sa mga suking botika. Ang RPNDCKI ang minapaabot din pasasalamat sa samuyang major sponsors para sa live coverage kan traslasyon as in fluvial procession kay Inang Peña Francia as in El Divino Rostro. Police Brigadier General Andre Perez Dizon, Acting Director, Philippine National Police Academy, Camp Castañeda, Silang, Cavite. Police Brigadier General Nestor C. Babagay Jr., Acting Regional Director, Police Regional Office 5, Camp Ola, Legazpi City. Congressman Laila M. De Lima of ML Party List and Honorable Mayor Wilfredo Rex C. Oliva, Iriga City. Happy Hap Spa and Massage, Limars Building, Iriga City, San Nicolas, Iriga City, Ligao City, Legazpi City, Sorsogon City, and Nabwa, Camarines Sur. Happy Hap Spa and Massage, San Agustin and Cadlan, Pili, Camarines Sur, Concepcion Grande, Naga City, Peña Francia Avenue, Naga City, San Felipe, Naga City, and Diversion Road, Naga City. Open for franchising. Please contact 0960-466-3315. FB page, Happy Hap Spa Franchising. Viva El Divino Rostro! Viva la Virgen! Salamat po sa Indoga Boss. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Balik po kita rigdi sa tuyang programa. Igwa na po kitang 37 minutos makalampas ang alas 8 nin pag-aga. Hoy, good morning Ma'am Palan ki dating Vice Mayor Marisa Belitario Hao kan Santo Domingo digdi po sa Banwan kan o dyan sa Banwan kan Nabwa Camarines Sur. Siyempre ki punong barangay Nestor Andalis kan barangay San Agustin digdi po siyudad kan Iriga ka ki pinsan kagawad
Dado Ibasco. Siyempre sa presidente ka na University of Northeastern Philippines, tigdi po sa siyudad kan Iriga kay Attorney Piche Alpilor Moraleda. Sunod man kan Agricultural Modernization Agenda kana sa tuyang presidente na si Bongbong Marcos nagapapatindog ang Department of Agriculture sa tabang kan provincial government ni na 500 milyones na pesos na mega cold storage facility sa probinsya kana Camarines Sur na may kapasidad na 1,300 na tonelada. Pag nagpuon na ang operasyon kay ini sa masunod na taon, ang modernong post-harvest facility na ini, yun masasabi man na game changer para sa food security kan sa tuyang nasyon, dahil ta ini ang magsiserving hub para sa mga agricultural produce na ibabiyay pasiring duman sa Metro Manila. Ang mga produktong agrikulturang iluluwas asin sasarayon digdi iyon bakusanang maghahali sa Camarines Sur asin sa enterong Bicol kundi imagin sa Visayas asin man Mindanao. Ang Bicol Mega Cold Storage Facility na ipapatindog sa capital town kan pili ang bunga naman kan pakikipag-partner kan Department of Agriculture sa gobyerno probinsyal kan Camarines Sur. Ang pinarikas na konstruksyon kan DA project na ini target na makompleto sa pagtatapos kan Disyembre ngunya na taon asin pinahayag matapos ang pagsasagibuman ng inspeksyon sa pasilidad kay ban sa Agriculture Secretary Kiko Chu Laurel na nagbisita sa probinsya kan nagtalikod na aldaw para atindiran ang maniba-ibang bagay kabilang ang Bicol Cacao Congress. Arog kan epinunto ni Secretary Kiko ang pasilidad na ini ang dinesenyo para magsara ini na mahiwasan na agricultural commodities arog kan magulay, karne, manok asin sira. Ang proyektong ini iyon nakalinyada sigon kay Secretary Kiko kasunod naman sa target ni Presidente Marcos na tabangan ang mga parauman na maging agripreneurs kung saan bako sa nasindan magiging food producers kundi magiging panganot na contributor sa pauswag kan ekonomiya sa pagikan na entrepreneurship. Para sa mga arog ming Camarines o Camsorinon, ang DA project na ini yun may potensyal na maging game changer pag nagbukas na ini sa mga masunod na taon. Mapapagayon man kay niyan food security na makaka-contribute asin makaka-guno nin mga dagdag na trabaho, magpapauswag sa agri-investments asin man magpapahiwas kan kita kan mga parauma sa Bicol asin mga pagtaraid na riyon. Ang post-harvest facility na iniyan magtataonin benepisyo sa mga parauma asin agripreneur o entrepreneur bako sa naman sa Bicol kundi imagine sa mga taga Visayas sa Mindanao kung saan ang ani asin mga produkto yan ihatod duman sa Metro Manila asin iba pang mga urban center. Pinasalamatan man nindasin da Presidente Marcos asin Secretary Kiko para sa game-changing initiative na inina makakatabang sa mga parauma para mapalaba ang shelf-life kana sa inda mga produkto, mabawasan ang nalulugis sa inda dahilan sa spoilage. Hindi manan magiging dalan tanganing makahanap sindanin bagong oportunidad sa merkado, madadagdagan man ang kita kan sa indang produkto, mahiwas man ang kita sin makaka-attract pa sindanin mga agri-investments. Sa ipapatindog na complex magkakaigwanin anum na darakulang refrigerated warehouse sa
o kada saro iyon may kakayahan na magasaray ng pinagtutubudan 224 tonelada nin agricultural products o kabilugan na kapasidad na sobra pa sa 1,300 na tonelada. Nakikipagtabangan naman na gobyerno probinsyal sa diit ang aning masiguro ng modernong complex na ini ang makukompleto pag-abot kan Disyembre para mapunana ang paggamit kini sa pagpupunman ka na masunod na taon. Arog kan na sambit digdi sa post sa Facebook halis sa groundbreaking na pinaggibo kan nagtalikod na Hunyo, iyon magiging na poll operation ini pag-abot kan Disyembre. Pagkatapos na naman kan anum na bulan ang proyektong ini iyon magiging pinakadakula sa enterong Southern Luzon sa ruining dakulang lakdang para gibuhon na Agro-Industrial Food Hub ang Camarines Sur. Kung sa indong magrumduman, nangako ako sa inauguration speech bilang gobernador kan nagtalikod na Hunyo 30 na isusulong kuan sa kuyang 12-point program para ihandaan Camarines Sur sa artificial intelligence as in man digital switch magpapatindog kitanin first rate medical facilities. Magkakaigwaman in libreng healthcare programs, magpapatindog nin mas dakul na school campuses, magkakaigwanin kadagdagan ng scholarship para sa mga estudyante sin maglalatag nin mas mahusay na public transport facilities na kabibilangan kan high-speed rail lane as in international airport nagray na kan mga 12-point priority plan ni Governor El Rebillaperte. Sana magkatotoo ang mga bagay na ini. Kabilang sa sakuyang 12-point priority plan na i-convert ang Camarines Sur para maging sentro kan agricultural processing as in exports sa nganing mabisto ini bilang sentro kan REO Clean Energy as in iniman ang bilang pagsuporta man sa isinusulong kan Pilipinas na kampanya para sa low carbon economy 30. Ito na daglaganin na 30. Kung gustong sabihin kan 30. Para da sa low carbon economy 30 mayo na bagay ning kasumpay. Kaya yan po ang magayon na programa kan sa tuyang gobyerno pero itong rail line inda sana kung magkatuto itong aling Metro Manila garo 3 oras na sanan biyahe o sarong oras kan tren. Halat-halaton ta kung mangyari kung day sorry kung mangyari ito salamat may apod ba kan tren na ito na kaskasunda aling Metro Manila pasiring sa Bicol vice versa yung subway train. Tapos nakipag-ulay naman subuot si Congressman El Rebillaperte sa Commodore Cantanseco asin sa mga opisyal kan Philippine Coast Guard para pag-urulayan ng mga programa sa modernisasyon, reforma sa pulisya sin iba pang initiatives na magpapakusog sa Philippine Coast Guard bilang sarong institusyon. Importante ang papel kan Philippine Coast Guard sa pagbabantay kan sa tuyang mga baybayon na sin kadagatan lalo na sa West Philippine Sea kung saan napaka-importante kan sindang serbisyo para mamantinir ang seguridad asin maprotektaran ang sa tuyang mga teritoryo. Sabi niya, udok sa puso na pinagsusuportaran ang mga lakdang para sa modernisasyon kan PCG ang mas magayon asin mahiwas na benepisyo para sa mga Coast Guards asin mas pagpapakusog pa kan PCG para maginibuan sa indang mandato. Kula man na sa iyang pasasalamat sa serbisyo para sa banwaan, mga ma'am asin mga sir kan Philippine Coast Guard sigun ki Congressman Migs Villaperte.
kayon kan mga plano, mga programa ni Governor El Villaperte sa ni Congressman Migs Villaperte, sana magka-realisar po yan antes matapos ang sa indang termino. Kita saludo sa mga kaisipan ninda, kaya lang kung putol-putulan proyekto, yan dyan ang problema. Tapos dahil patapos, natapos na sa pundo, dahil patapos sa proyekto. Araw kayo ng mga flood control project, nagbibisil na baga, ngod. Dakol kan mga nabubulsa. Nagruluwasan ang bata kan lambang congressman saka senador, kaibaan pa sa mga kontraktor. Mga kontraktor nagkaroon mga detraktor. Basahong kuman daw ining pinagasabi ka na dati kong pag-iriba sa media duman siyudad Canaga, dakul na naman na patalino, dakul na naman ang mga nagsasagin-sagin na taman sa indang opinyon dapit sa paghaklas ni Presidente Bongbong Marcos kay Nicolas Torre bilang pamayukan PNP. Kung ano-anong mga insinuation na naman ang pigdadaklag sa presenteng administrasyon na ginamit lang subot si Torre asin kan mayo na ninserbi, hinali na susayang Torre nakakan administrasyon. Kita ka boss, pwedeng magtaukan sa tuyang personal na opinyon pero dapat haranin sa katuanan bakong sa patal na tirada. Si Torre hinali ni PBBM tamatagasan payo. Sabi ka ni Bapok, poko ng martilyo. Hindi dahil man pwede tao man yan. Dahil tao magmirar ng autoridad, apisar sa na pulis. Sigon KSILG John Beck Remulla, tinanggal si Torre, taday ka inipig sunod ang resolusyon kan Napolcom na nagpapawarang bisa sa reshuffling sa mga opisyalis kan PNP. Malinaw na insubordination, ipirit na ang pag-assign kan mga third level PNP officials, administrative matter kaya day pigsunod ang resolusyon. Ining nangyari kay Torre, maging panalmingan kan mga nasa gobyerno na makanood na magsunod sa kung ano ang tama, day magsadiri ng interpretasyon tadakul ang napapasala. Problema nga nito, nagkakanya-kanya na bagaan na Kongreso, ang Senado, ang Korte Suprema, may mga sadiring mga interpretasyon na. Maray, kung so, para sa karahayan kan mga namamanwaan, kan kagabsan, kung yan interpretasyon ninda, para sa karahayan man sa naninda, yan po dyan ang problema. Higdi man sa ladawan kan DPWH, ang pag-probar na panunuhol kan District Engineer kay Congressman Leandro Lebeste, yun ang tunay na ladawan kan ahensyang inikan gobyerno. Talamakan korupsyon sa ahensya, ang hiling ko digdi iyo na initunay na kalakawan sa DPWH surug na sa isyu kan mga proyekto na pigtitindog kan ahensya. Igwa na bagang mga pinagbilog niya na eskwelahan danin mga kontraktor. Pambihira, eskwelahanin DPWH ang mamanihar mga kontratista. Kundi anong klaseng eskwelahan daw yan. Sabi nga ni kayan, tip of the iceberg, sana ining nangyaring pansusuhol kay Lebeste na sa totoo sana iyo ini ang tunay na nangyayari sa enterong ahensya. Malinaw na iguanin ideya ang gobyerno sa kung ano ta ralasaw, may ghost as in the tapos na proyekto ang DPWH nanganaanin korupsyon. Kaipuhan na maging seryoso digdi si Presidente Bongbong Marcos para patunayan sa iyang sinabi na igwanin maninimbag kaini. Dahil siya magtugot na gibuon siyang lotong kamote kan mga imbeltong opisyal kan gobyerno.
dapat ang maimbestigar dyan iguanin bulls o bayag. Dahil pwede dyan ang malumya. Kumbaga, malumbay. Tayaon dyan sa ahensyang iyan ang tentasyon. Pag dinemonyo na ang ikakaag ni PBBM na tao, baka maging daing kamugtakan asin sayang sana ang pigpo na krusada. Maray kayan si Nicolas Torre ilag ni PBBM nga ni garo pinagsilihan ang mga lubot kan mga iimbestigaran. Pambira. Santisima pag-arog kayan. Dan problema man ki Torre kung pag-abot kan nagiinit na sa investigasyon, saro naman siya sa iimbestigaran. Ako naman gayud si Torre ang ibugtak dyan na maguluman. Nagpasikat sa naman kaada si General Nicolas Torre, kundi sa sobrang kapasikat, nagsarala na sudalagan. Pinipili sa nang tinatawan tabang kandi Iniman, saro man Igwanin mga nag-message sa kuya kung ano daat. Igwanin pinipili ang Department of Agriculture sa pagtaunin ayuda sa mga parauma. Dakol mga naghihinanakit na dahi inaabot kan tabang urog kan ayudang banhi. Fertilizer, magin financial assistance. Sa pagbisita ni DS Secretary Francisco Chu Laurel sa Bicol na nauna naman ininintabang pinansyal pero sa mga rehistrado sa nang parauma. Anhapot, paano si mga dahi rehistrado sa sulong mga parauma dahi nakakakuha nin tabang. Iyo ini ang problema kan mga paraumang dahi miyembro kan organisasyon unfair sa sainda na iyo ang nangangaipo kan tabang kan gobyerno maayo lugod na kukuha. Grupo kan mga parauma, barasog-basog, si mga dahi kabalikan grupo, guslok. Han sumbong man pati sa kuya, habo naman mag-ako nin miyembro kadaklan sa Accredited Farm Organization kan DE. Kung arog kay niyan sistema, dahi makukuha kan gobyerno ang pigmamaot na food security kan nasyon, kung igwanin mga dahi natatawan tabang ang gobyerno na nasa sektor man kan agrikultura. Mag-isip-isip na ande, now na. Hoy, congratulations Mampalan. Dapit sa confirmation of private sector representative, PSR for Camarines Sur, next will be in Regional Development Council, RDC, on September 10, 2025. Salamat kay Board Member Warren Sinyar, Mayor Enrico Dangkalan, asin iba pang mga alkalde, NGOs, and iba pa. Hali po yan kay Engineer Monmongo. Congratulations po, Sir Monmon. Palan sa nagang resulta ka na Erga City sa 57th Charter Anniversary kan DBC DLC Majority sa TP DRRM MAPI Paridan Showdown and Pansadil Competition sa secondary kan pet sa 3 naging best marching majority sa category E iyon first place sa LCCI Bao Camarines Sur and second place iyon si Perino Arroyo High School Ciudad Gan Iriga in third place iyon RNTBS Tigdipos Ciudad Gan Iriga. Sa best marching DLC category A ang nag-fifth place iyon Balaugan Sadtubula. Fourth place sa Libon as in third place iyon BSGEI Buhi Camarines Sur as in second place Baaw National High School Baaw Camarines Sur as in first place Santo Niño National High School.
sa Ciudad Can Iriga. The Best Marching Majorettes Category B. Third place, Santiago Integrated School. Second place, La Purisima Nabua High School. First place, San Agustin Standalone Erga City. Sa Best Marching DLC Category B. Third place, Santa Maria High School. Second place, Santiago Integrated School. And first place, San Antonio National High School, Ciudad Can Iriga. Sabi kan iba, hanggang nga Santiago Integrated School, tapat man sana sa naglaban. Santisima pag-arog kayan. Kan saro ngayon, hanggang naman tatulo sana sa naglaban. Ay, ano taarog kayan kategoring na iban kan Santiago Integrated School? Kamu man daw. Dahil ang importante, nakipaglaban. Masakit kung sa laban, dahil lamang nasambitan na nakipaglaban. Antes pong ipadagos niya ito ang iba pang mga resulta kayan na nagkakapira mo ng mga hanap buhay. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prubara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat-Con, bangong gumaga-bloom. Charm Fat-Con, gamit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat-Con, bangong gumaga-bloom. Charm Fat-Con, gamit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good pa lumipat siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumipat siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White
White Rose Papaya. Igwaning double whitening can papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Kapmark, sali po kayo sa programang Gulayan sa Barangay ng Department of Agriculture. Gulayan sa Barangay? Ano pong programa yan? Ang Gulayan sa Barangay ay isang programa ng DA na itinataguyod ang pagkakaroon ng sapat, sariwa at masustansyang pagkain sa mga pamayanan. Bukas ito sa mga barangay na may 500 metro kwadradong bakanting lupa na maaaring pagtaniman ng mga gulay at bungang kahoy. Ano-ano ang kailangang isumite para makasali dyan? Letter of Intent, Barangay Resolution, Endorsement Letter mula sa Opisina ng Provincial Agriculturist, geotag photo ng proposed project site at master list ng mga grupo o individual na magtatatag at magmamantini ng inyong gulayan. Madali lang palang sumali sa Gulayan sa Barangay. Ang DA Bicol ay namimigay ng vegetable seeds at farm inputs para sa mga nais lumahok sa programang Gulayan sa Barangay. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa DA Bicol High Value Crops Development Program, Barangay San Agustin Pili, Camarines Sur. Sarong serbisyo publiko ka Department of Agriculture sa Bicol. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Po kita rigdi sa tuyang programa, igwa na po kitang 5 minutos, makalampas ang alas 9 nin pag-aga. Mustaman sa mga parantabay niya to, dyan po sa Banuan kan Nabwa, Camarines Sur. Retired Air Force Alex Celeste ki Grande Asinman ki dating Kagawad Luwiliano. Siyempre ki Consyal Manolo Luzon kan Banuan po ni Nabwa. Yan sa Banuan ka na Balatan. Good morning ki Mayor Architect Ding Abliter. Sinman ki OIC Chief of Police Police Captain Glyn Lokyas. Text ko siya, kanyaw na ko sa Balatan PNP, alas 10 din pagkaagata, nagsimbag, alas 3 din hapon. Pero niya ako day tinatablan si COP Glenn Lokyas kan 911. Sabi ninda, Marikas, ang simbag kan polis, malaiton. Basa niya ko hinali na sa posisyon si General Nicolas Torre III. Kaya garo nagloloya naman sa 911. Kan 911. Nakatiwangwang na ang linya.
Tapos tigdi na po kita sa Best Marching DLC Category B and third place Santa Maria High School sa Iriga. Second place Santiago Integrated School sa Iriga. Tapos ang first place San Antonio National High School sa Iriga, Mangiraray. Best Marching Unit, yun third place La Victoria Category 1 Boys ini. La Victoria High School, second place San Antonio National High School, Iriga, first place LCC Iriga. Best Marching Unit City Girls, Category 1 Girls. And third place Cabalinadan High School, Tigaon, Camarines Sur, and second place San Antonio National High School, Iriga, and first place Victor Bernal High School sa Nabuag, Camarines Sur. Tapos ang Most Disciplined Unit Category 1, yun LCC Iriga City. Ang overall champion sa Category 1, yun San Antonio National High School sa Iriga. The Best Marching Unit Category 2 Boys, and third place yun Ubel Christian Academy Incorporation. As in second place St. Bridget School, Buhi, Camarines Sur, and first place Santo Niño National High School, Iriga. Best Marching Unit Category 2 Girls, first and third place Santo Niño High School. Second place HTC's Bato, Camarines Sur, Holy Trinity. And first place yun Buhi St. Joseph Academy Incorporation, Buhi, Camarines Sur. Sinan Most Disciplined Unit sa Category 2 yun St. Bridget School, Buhi, Camarines Sur. And overall champion yun Santo Niño National High School sa Iriga. Sa Best Marching Unit CET2A Boys, and fourth place sa Salvacion Integrated School, Iriga. Sa third place Cristory Integrated School, Iriga City. As in second place San Juan Integrated School. As in first place Santiago Integrated School, Iriga City. Naka first place man baga kamo man daw ang Santiago. Digdi sa Category 2A Boys Best Marching Unit. The Best Marching Unit Category 2E Girls, and third place Salvacion Integrated School. As in second place Cristory Integrated School, and first place Santiago Integrated School, Iriga City. Duwa man ang napugin first place and Santiago Integrated School. Congratulations. Best Majorette Exhibition sa Category A. And third place Santo Niño High School. Tapos ining sa Iriga. Second place Holy Trinity College, Bato, Camarines Sur. And first place LCC Incorporation, Baaw, Camarines Sur. Best Majorette Leader CET Category A, Severino Arroyo High School, Iriga City. Best DXMC DLC Corp Exhibition CET Category A. And third place Santo Niño High School, Iriga City. Second place Baaw National High School. Ano nita second place? Baaw National High School, Iriga City. Ay pambihira. Baaw National High School gayod bakong Iriga City. And first place San Vicente National High School, Buhi, Camarines Sur. Best DXMZ DLC Core Leader Category A, Rosary School Incorporation, Baaw, Camarines Sur. Best Majorates Exhibition Category B, third place San Antonio National High School, Iriga City. Second place San Agustin Standalone, Iriga City. And then in first place Bato National High School, Bato, Camarines Sur. The Best Majorate Leader Category B, Bato National High School, Bato, Camarines Sur ang nakakuha. And third place sa Best DXMC DLC Core Exhibition Category B, third place Felipe Panton High School, Bulag, Camarines Sur. Second place San Agustin Standalone, Iriga City. And first place San Antonio National High School, Iriga City. As in and Best DXMC DLC Core Leader Category B, Malawag National High School, Nabwa, Camarines Sur. The Best and Majorate Dance Showdown
Third place, Baaw National High School, Baaw Camarines Sur. Second place, San Agustin Standalone Erga City. As in, second place, Severino Arroyo High School, Erga. The best fancy drill with dance number, and third place, Malawag National High School, Nabwa. Second place, Nabwa National High School, Camarines Sur. First place, Severino Arroyo High School, Erga City. As in, special awards, Best Platoon Leader for Fancy Drill, iyon Severino Arroyo High School, Erga City. Ang champion, outside Erga, Nabwa National High School, Nabwa, Camarines Sur. Sa elementary ang overall champion sa DLC, DBC, band, Iupuan, San Isidro Elementary School. Kaya congratulations sa San Isidro Elementary School, Digdipo, Ciudad Can, Irga. Dapat an isunod ang mga substandard and ghost school buildings na kulman na nagyayaman ni Marikas dyan ay pambihira. Yan po ang sabi ni dating Vice Mayor Sir Norman Badjola. Suyan ba? Morning ki Consyal Siway Barameda Malasarte. And siyempre ki Vice Mayor Jonathan Cuyahon, ki Kuya Atan, ki punong barangay Nini Ablan kana barangay San Jose, asin man ki Manay Monching Maglapid, and sagabos sa pamilya Maglapid. Saka dyan man po sa San Nicolas, Baaw, ki Christina Naite Magtarayo Pahardo, saka ki Kati Sumayaw. Sa Salvacion, ki Mading Rose Batan, saka ki Miles, siyempre ki Miss Ana Proel. Digdi sa sabing ini na dapatan isunod na mga substandard as in ghost school buildings, takul man nagyaman na marikasan dyan, iyon imbestigaran man. Sabi kan mga nagkomento, tama, dahilan tadakulman sa Baaw, ang kagigibubasan na, naguhurulog na ang kisame. Ay, Sus Mario Josep na mga proyekto ni kan gobyerno. Ano ta nakaiba pa digdi so Jurassic Park, swimming. Ay, naman yung magbali si Engineer Alex Gaite, ang Jurassic ta. Pero tol-tol mambaga ka mo mandaway. Yung ano yan nag-agibo kan school sa division office kan DepEd sa Eriga, kan contractor si Jurassic. Hinda kung ano man na klase ang nahaman. Hiling-hiling ko na sana kung magayon no ano. Basta sabi ni Engineer Alex Gaite may sadiri kan Jurassic Park. Ayaw pa man niya kaming ginibo na maluya. Nagray na. Yan ang sabi niya. So, kung magaba, maluya yan. Pati empleyado kan DPWH mag-undergo in lifestyles check. Grabe ang sobre dyan. Jesus Mario Josep. Doon masabi kayo ni Engineer Ares Hermoso ang tagapagdarap DPWH sa 5th Engineering District and Camarines Sur, as in man ki District Engineer Leopoldo Barela Jr. Bahala na po kamong mag-atid-atid, mag-isip-isip. Bahala man sinda kung anon mag-garibuhunin na. Basta kita inahanap ta so karahayan.
kan proyekto mapakarahay ba kung mga Ralasaw, Malasado, Ampaw. Maray pa kaya nagibo na sa nakintanin laboratorio nin Ampaw sa DPWH. Pati kung ano-ano na sa nabaga mga nag-roruluwas na meaning kan DPWH nga, Departamento ng Pangungurakot ng mga walang hiya. Dito po, walang honest, ay pambihira. Anong klase ng ahensya yan kan sa tuyang gobyerno? Enterong pinapasadahan kan sa tuyang mga kababayan dahilan sa mga maanomaliyang proyekto. Yan ang problema. Kaya tultulon ang pag-i-inspeksyon kan mga proyekto bakong puro sa nakamo inspeksyon dahil maning nahiling na tultul na proyektong gayo. Tapos ini pong nagluwas na barata na daiman subot pinag-abandonaran flood control project sa San Francisco, Baaw. Saro palan ining multi-year bypass road project kan LGU Baaw. Nagdaranin karibungan asin agam-agam sa publiko ang nagluwas na report sa rong bistadong TV network dapit sa subot abandonadong flood control project diyan sa barangay San Francisco, Baaw. Alagad sa pinagasagibong follow-up investigation kan sarong FM station sa Banuan kan Nabwa, nagluluwas na nasambit ng proyekto ang party subot kan sarong multi-year bypass road project na bakong abandonado. Sigon sa sinambit ng FM station, ang proyekto yun may initial na pundong sobra sa 100 milyones na pesos sa irarom kan General Appropriations Act kan fiscal year 2024 asin ipinapautob kan DPWH 5th Engineering District digdi sa Region 5. Arog kan Baaw Bypass Road ang proyekto sa San Francisco yun magtataw nin mas marikas na rotang agian pasiring duman sa Santa Eulalia asin magkukonektar man sa mga barangay kan Palsong Bula asin nagkaperang parte kan Nabwa. Ini man ang inaasahan na magpapagian kan bulos kan trapiko asin magdadaranin dakulang ginhawa sa mga lokal na biyahero asin residente. Di nagray na. Sigon kay Mayor Jeff Beseño sa presente na sa Metro Manila, pinaglinaw kan alkalde na dahil pinag-abandonar ang proyekto. Gon sa sayan, presenting estado kan konstruksyon, iyon naghahalat sa namanin pundo para sa masunod na phase. Kasunod sa pagiging multi-year project kaini. Tulos man subot naghayruan LGU matapos makaresebe nin reklamo halis sa nagkapirang residente asin nakipagkoordinar na sinda sa DPWH sa nganing mas maparikas ang masunod na lakdang kan proyekto. Dagos man ang monitoring asin follow-up kan sarong FM station sa Banuan kan Nabwa sa DPWH 5th Engineering District asin sa Regional Office kini dapit sa kamugtakan kan proyekto. Nasa linyaman si Karondang Raquel, pasok. Salamat tabi Karondang Philip Marina sa mga team sa Gabos na Gantabay. Sa tuyo pang lugar na informasyon sa lado lokal, naging matrayo po na ligtas ang pinagsalamog na pwersa kang Albay Provincial Police Office at kang Masbate Provincial Police Office ang pirang individual halis sa attempted human trafficking sa Piyuduran Court, Barangay 4 Piyuduran sa probinsya ni Albay bandang alas 5 ni hapon kang nakaging September 3 presenting taon. Sigun tabi Karondang Philip sa report na pinagpaluwas ng Police Regional Office No. 5 o PRO 5 na akit ang 4 na individual
Hangali sa salang pangakong trabaho sa sarong attempted human trafficking operation. Sa salaysay na ipinagpahayag ang PRO5 ikinasahan na sabi ng operasyon matapos magpaabot ng informasyon sa Kataingan Municipal Police Station. Ang sarong miyembro kang pamilya na nabigo ang saro sa mga estudyante na mag-uli halis sa iyang eskwelahan. Ang biktima sa buot nga sa laukang sarungban na naghali sa Masbate City Port bantang alas 12 ning ugto at nakatalaan ko tang mag-abot duman sa Piyuduran bandang alas 5 ning hapon. Halagad huli di tulos man na nakipag-ugnayan ang Katangian Municipal Police Station, Women and Children's Protection Desk sa Piyuduran Municipal Police Station, saka nakipagsabangan sa Municipal Social Welfare and Development Office, Piyuduran asin sa Philippine Ports Authority tanganing harangon ang mga biktima na lunad sa sarong MB Almirante Federico asin aristohon ang suspect bago sila makaluwas sa naunang bisa ng lugar. Luminawas man sa initial na information tab o investigation tabi pilit sa mga otoridad na pagsugo lang dasubot ang driver kang nasabi ng van tanganing sundoon ang mga biktimang ati mantang binito bilang recruiter sa nasabi ng salang halok na trabaho na arestuman. Mientras tanto, padatos na ginigibong follow-up operation kaya nasabi ng pangyayari, kaning matuntun at buwagon ng mga dakulang networks ng mga individual sa likod subot kang human trafficking. Nakikipag-ugnayan naman ng mga investigador at iba pang ehensya, kaning matukoy kung ano ang suspect at sa in-ugnay sa mga miyembro sa mga organisadong grupo na nangbibiktima sa mga maluluyang sektor, partikularmente na itong mga kababayan niya na sa vulnerable sector na madaling maakit o rugna kung trabaho ang pag-uulayan sa inalok ning halangkaw na sweldo. Partikularmente na sa side sa mga estudyante. Kaya mahigot mo niyan sabi karon ng pilit ang pangapudan sa mga pulis, sa mga magurang na dai pakatamian pag-oras ng urubian na silang aking mayo pa, pulos ng sundoon panganing maaraman kung ang silang aki iyaon sa ligtas na sitwasyon. Yan, sabi karon ng Philippines sa pangheras na informasyon, halis sa sakuyang location para sa RPN, dito kay Radyo Ronda, Rafael Cáceres, reporting. Report! Salamat karondang Raquel sa mga dugang mong informasyon. Di daw kita sa baretang birimbangan. Arestadoan asin kinasuhan na mag-ilusyon matapos madakop na nagsisex sa Laugan Children's Park duman sa Burnham Park, Baguio City. Ang mga suspect iyon sarong 23 anyos na lalaking estudyante hali pa duman sa Ordaneta City, Pangasinan, asin sarong 22 anyos na babae hali man sa San Fernando City, La Union. Sigon sa Torres Police Unit kana Baguio City Police Office, nadakop sa akto ang duha kan nagtalikod na aldaw na banggi na nagsisex duman sa naunang bita ng lugar mayugad pambayad sa hotel. Inagadaraman sinda sa Torres Police Unit para sa investigasyon asin pagpaplanchar nin magkakanigong kaso. Ano ang kaso kay ni? Saka kasuhan ininin illegal bimbangan. Dahil para birimbang at kayang park, diyan ka mo children's park pa. Diyan pa ka mo nagbibirimbangan sa laog mismo kan parke, kan Burnham Park duman sa Baguio City ay Santissima. Ulupit nindo mga ining, mga nonoy. Hintang natay mingang kamo ko, pulis na matulis. Ay inda pag-arog na kayan. Binawi man kan Philippine Contractors Accreditation Board ang lisensya kan gabos na construction companies na pagsasadiri ni Sara Diskaya
Sa Board Resolution number 075, sinabi kan pick-up na ang testimonya ni Diskaya sa Senado yan nagpapalangkaw kan agam-agam kan pagkakaigwanin sa buwatan, paggamit kan mga scheme o manipulasyon sa public bidding kan government projects na nakakaraot sa transparency, pagiging patas sa kompetisyon na nagbabalga sa licensing as in procurement laws. Ang siyam na kumpanyang binawian ng lisensya iyon St. Gerard Construction, Gen, Contractor and Development Corporation, Alpha and Omega Gen, Contractor and Development Corporation, St. Timothy Construction Corporation, Amethyst Horizon Builders and Gen Contractor and Development Corporation, St. Matthew General Contractor and Development Corporation, Great Pacific Builders and General Contractor Incorporation, YPR General Contractor and Construction Supply Incorporation, Waymaker Offices in Man and Elite General Contractor and Development Corporation. Yan po ang siyam na kumpanya ni Diskaya na mga kontratistan pinaghalian na nin accreditation kan pikab magtios. Na kamo nagpapagamit sa anomalya kan mga kontratista. Ay, mga politiko. Pati DPWH, ginagaramit kaya ang mga kontraktor na ini. Alagad, ang pinaka may sadiri, si Diskaya. Kauna siyang Diskaya ngunyan, Diskaril, ang sa iyang mga anomalya. Sa syudad kan na Naga, na pinaka-latest na update kan mga na temporary stage kan mga horado asin bisita para sa Gibu na Civic and Military Competition syudad kan Naga para sa Peña Francia Festival sigun sa Sepio Naga ongoing an pag set up kan stage mga events, tents, kawan, lamisa, barikada, sinibapang kaipuan para sa mga sunod-sunod na aktibidades sa maabot na piyesta. Kaibahan man na pagsigurado kan magiging seguridad kan lugar sa pagdagsaaman kan kadakol ng mga debotos sa syudad kan Naga. Nagbabalik si Karonda nga Raquel, pasok. Salamat tabi karon ng Philip sa tuya pang informasyon. Padagos ang grupo kang Ako Bicol Party List sa pagsuporta sa mga estudyante na mawat ng kapagpadagos ng sila pag-aadal. Karani magkaigwa ni magayon na futuro katakot kay ni labi sa 500 na estudyante halos sa madlaylay na eskwelahan sa probinsya ni Camarines Norte ang nakisumaro sa orientation kang tulong dunong o DTV program as in tertiary education subsidy test kang SHED as in kang Ako Bicol Party List sa BLGU Burabod sa Birdport sa Banwaan ni Daet sa probinsya ni Camarines Norte. Nagsagibo man ng orientation ng SHED sa partido at sa probinsya o sa partido hindi sa probinsya ni Camarines Sur para man sa PDP at test sa barangay Bagong Bayan Grande, Goa, partido area hindi sa probinsya ni Camarines Sur. Kinakarkulong aabuto sa 200 na student beneficiaries ang nagpartisipar sa panginutyan kang grupo kang Ako Bicol Party List. Pero padigdi karon ng Philip na sa igwama ni parehong orientation sa abuton sa 153 na beneficiaryo alig di sa Rinconada area, partikularmente na sa Barangay Francia, kaining syudad ng Iriga. Sa tabang kang nasabi ng programang nabanggitan, mas dakol na mga jóvenes ang magkakaigwa ng pagkakataon na ipagpadagos ang saydang pangarap at sinatabangan ang mga ini sa gastuson sa lado kang edukasyon. Dumanda tabi karon ng Philip sa day panabot, magpasiri na lang tinda sa opisina ni Sir Eli Calisura, dyan yan sa Magbangan kang unit,
para i-verified ang saydang pangaran kung nakalaog na sinda sa access convict na ipinagpaluwas sa Head Regional Office number 5. Yan ang sa pong informasyon, alis sa location, balik tabi sa imo, ini sa Kakateres reporting. Salamat Geraray tabi karondang Raquel sa mga dugang mo pang informasyon. Antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa nagkakapiraliwat na mga hanap buhay. RPN DZKI Radio Ronda liwat mahatod kan special live coverage kan traslasyon procession fluvial procession the Peña Francia Fiesta live coverage 2025. Ang sa tuyang major sponsor nagpapasalamat man ang sa indang familia sa mga biyayang nakamtan. Madam Felisa Timonay and family, Michigan State, United States of America, and San Nicolas, Irigas City. Siringman, nagpapasalamat man ang mga minasunod na individual, minor sponsors sa gigibuhon na Peña Francia coverage. Barangay Kagawad, Eugene M. Bagapuro and family, San Nicolas, Irigas City. Caldi's Kitchen, owned and managed by Joshua Sierrano and family, Ateneo Avenue, Barangay Bagong Bayan Sur, Naga City. Bubalab Food Services, care of Richilda M. Baluca. Extension B, CNB Circle Mall, Liwasang Kalayaan Avenue, Marikina City. Mr. and Mrs. Rodrigo and Editha O. Martinez and family, San Nicolas, Irigas City. Viva la Virgen, Viva el Divino Rostro. RPN DZKI Iriga 1332 kHz on your AM band joins this joyous celebration of Peña Francia Fiesta with this year's theme, Our Lady of Peña Francia, Mother to All, coinciding the 143rd Feast of El Divino Rostro and the 315th Feast of the Solemnity of Our Lady of Peña Francia. The whole coverage of events and activities for the week-long celebration will be brought to you live through the broadcast facilities of this station with the following sponsors. SJ Water Refilling Station, San Jose Nabua Camarines Sur, Luis P. Longasa and family, San Francisco Nabua Camarines Sur, Mr. and Mrs. Chito and Baby Cañeso and family, Jose C. Benjamin, Anchorage, Alaska, USA. Architect Alvin Alba Bilyan, Municipal Councilor, Nabua Camarines Sur, Tubig Nabua, care of Engineer Philip Bitao, Branch Manager, San Francisco, Nabua Camarines Sur, Mrs. Vilma Oliva Avicia and family, Mrs. Cherubi Taday and family, Mr. and Mrs. Banjo Vargas and family, La Anunciacion, Irigas City, Mr. and Mrs. Jose and Dinita Narabal and family, Irigas City, Traves and Rodita Sergio Maclelan, Santo Domingo, Irigas City, Mrs. Cora Malate Rimpillo, Doña Leonida Street, San Juan, Irigas City, Mr. and Mrs. Arnold Arroyo and family, Banao, Irigas City, and reception family, care of Mario G. Reception, Topas, Nabua, Camarines Sur. To our valued sponsors, may the grace of this celebration and the blessing of the Lord be with us always. Ang Peña Francia coverage sa tudman sa Indokan mga minasunod na sponsor, Jose Manrique Uralio, San Isidro, Irigas City, Honorable Christian Etchepari, Vice Mayor Buhi, Camarines Sur, Honorable Jason Zuelo, Punong Barangay San Isidro, Irigas City, AG Recto Medical and Industrial Gases, Edison Recto Proprietor, 124 Crisine Street, San Francisco, Irigas City, Salcedo Gravel and Sand, Cesar Atas Salcedo Proprietor, care of Green Salcedo Aguilar, San Vicente Sur, Irigas City, Engineer R.S. Hermoso,
5th Engineering District DPWH Santa Teresita, Baaw, Camarines Sur. Honorable CYB Malasarte, Municipal Councilor, Baaw, Camarines Sur. Nakings Fall Water Repelling Station, owned and managed by Ani and Polly Bagapuro. Architect Sopronio Sani B. Maestrado and family, San Roque, Erga City. Honorable Jonathan Cuyahon, Vice Mayor, Baaw, Camarines Sur. Jerry Navarez, Chief Land Transportation Officer, Ligao City, Albay. Bicolandia Aluminum and Glass Supply, owned and managed by Mr. and Mrs. Arnel and Helen Tan, San Miguel, Erga City. Anita Tirao, San Francisco, Erga City. Ang RPN DCKI ang minapaabot din pasasalamat sa samuyang mga sponsors para sa live coverage kan traslasyon as in fluvial procession kay Inang Peña Francia as in El Divino Rostro. Attorney Maharlika Ramon Waferina II, City Administrator, LGU, Iriga City. Honorable Vice Mayor Edsil Serrano Di Maiwat and family, Iriga City. Attorney Leo Arnel Kaayaw and family, San Isidro, Iriga City. Honorable Nona Vanessa Monponbanwa Santiago, City Tourism Officer, Iriga City. Mrs. Beverly Espirito, City Accountant, Iriga City. Office of the City Engineer, Iriga City, headed by Engineer Eddie Belmonte. Mrs. Marlene Velasquez Portella, City Budget Officer, Iriga City. Mr. RJ Ramirez, City Agriculturist, Iriga City. Civil Security Unit, Iriga City, headed by retired Major Audi Jose de Villa. Mrs. Maridel Verosa, Head, City Social Welfare and Development Office, Iriga City. Camarines Sur Police Provincial Office, headed by Police Colonel Virgilio Olalia Jr., Provincial Director. Iriga City Police Station, Police Lieutenant Colonel Jeric Don Sadia, Officer in Charge. Nabwa Municipal Police Station, Nabwa, Camarines Sur, Police Lieutenant Colonel Dominic Borigas, Acting Chief of Police. Batu Municipal Police Station, Batu, Camarines Sur, Police Major Ryan Anthony Ocampo, Chief of Police. Police Lieutenant Colonel Santos Tagumata Jr., Chief, PSMU, Camarines Sur, PPO. Police Major Andrew Alcomendas. Sorsogon City Police Station, headed by Police Lieutenant Colonel Christopher Adoviso, Chief of Police. Police Lieutenant Colonel Van Altesa Layosa and family, Chief, Traffic Enforcement Unit, Naga City Police Office. Retired Police Brigadier General Elmer V. Mora, Dean, College of Criminology, Segura Technological College, Francia, Iriga City. Bureau of Fire Protection, Iriga City Fire Station, headed by Fire Chief Inspector Junjen Novella, City Fire Marshal. Retired Fire Senior Superintendent Lorenzo Reyosa Jr. and family, Iriga City. Police Lieutenant Anora Silva Ortega, Operation Officer, Nabwa MPS. PAMS Jeric Buena and family, Batu, Camarines Sur. PCMS Salvador Ampungan Jr., Chief, PCAD, PNCO, Iriga City Police Station. Entel Operatives of Nabwa Municipal Police Station. Entel Operatives of Iriga City Police Station. Engineer and Mrs. Pobreo Ebron Cortez Jr. and family. Engineer and Mrs. Eves Igana Cortez and family, Inorogan Street, Santo Domingo, Iriga City. Honorable Municipal Councilor Ruben Biaris III, Nabwa, Camarines Sur. Punong Barangay Ninita Agnas Fortuna, San Jose, Nabwa, Camarines Sur. Punong Barangay Eduardo Di Maiwat and family, Perpetual Health, Iriga City. Architect and Mrs. John Christian Di Maiwat and family, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Migs Biaris and family, Nabwa, Camarines Sur. Retired Police Captain Miguelio Borromeo and family, Springfield Subdivision, San Miguel, Iriga City. Mr. Luzmindo Aguilion, San Vicente Batu, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Salvador and Arlene Espares and family, San Roque Poblacion, Nabwa, Camarines Sur. Mrs. Christy Albia and family, San Nicolas, Iriga City.
Mr. and Mrs. Ariel and Sheila Bukad and family, Matakon, Pulangi, Albay. Mr. Pashi Singh of Indian Sikh Community, Iriga City. Mr. and Mrs. Ian and Mabel Stevens and family, San Miguel, Iriga City. Emilio Theo Di Mabayaw, Joshua Simon Di Mabayaw, and Alfred Miguel Di Mabayaw, San Isidro, Iriga City. Maria Gracia Ibarientos Sanao and children, Chin Chin and Noy Noy, and Social Security System, Iriga City, Mrs. Maria Janet Ebuenga, Branch Head. Salamat po sa Saindong Gabos. Viva El Divino Rostro! Viva la Virgen! Ang RPN DCKI ang minapaabot nin pasasalamat sa samuyang major sponsors para sa live coverage kan traslasyon asin fluvial procession ki Inang Peña Francia asin El Divino Rostro. Police Brigadier General Andre Perez Dizon, Acting Director, Philippine National Police Academy, Camp Castañeda, Silang, Cavite. Police Brigadier General Nestor C. Babagay Jr., Acting Regional Director, Police Regional Office 5, Camp Ola, Legazpi City. Congressman Laila M. De Lima of ML Party List, and Honorable Mayor Wilfredo Rex C. Oliva, Iriga City. Happy Hap Spa and Massage, Limars Building, Iriga City, San Nicolas, Iriga City, Ligao City, Legazpi City, Sorsogon City, and Nabwa, Camarines Sur. Happy Hap Spa and Massage, San Agustin and Cadlan, Pili, Camarines Sur, Concepcion Grande, Naga City, Peña Francia Avenue, Naga City, San Felipe, Naga City, and Diversion Road, Naga City. Open for franchising. Please contact 0960-466-3315. FB page, Happy Hap Spa Franchising. Viva El Divino Rostro! Viva la Virgen! Salamat po sa Saindong Gabos. Ang RPN DCKI Radyo Ronda Iriga nagpapasalamat man sa mga minasunod na sponsor kan Peña Francia live coverage ngunya na taon. Chichi Coco Lumber Trading located at Zone 3, Santiago Old, Nabwa, Camarines Sur, and Idilit Coco Lumber Trading, Zone 7, San Roque Poblacion, Nabwa, Camarines Sur, registered and PCA and DANR. Baaw Municipal Police Station, Baaw, Camarines Sur, headed by Police Major Engelbert El Toraldo, Chief of Police. Honorable Jeric Sumayaw Ismenda, Sangguniang Kabataan Chairperson of Barangay San Agustin, Iriga City, and SK Federation Vice President, City of Iriga. Honorable Flor Peñegas and family, Barangay Kagawad, Kugit, Balatan, Camarines Sur. Sa Saindo po Gabos, Diyos Mabalos. Viva la Virgen! Viva El Divino Rostro! Barreta Asin Plática ni Philip Baracena. Barreta Asin Plática ni Philip Baracena. Balik po kita rig di sa tuyang programa. Iguana po kitang 46 minutos makalampas ang alas 9 nin pagkaaga. Hoy, belated happy birthday palan kay Aldwin Bagamasbad. Pinagpost pagaduman sa UNEP High School Batch 7 chat group suma pagkakan. Nauda basang kuah pan patenaw. Urusan na bagay ito pagkakan, pampataba.
Tipid-tipid mo na da, sabi kay itong tugang na maestro dyan sa Santiago Integrated School sa Iriga. Napot ko nga yakin, ano basang hermano ta birthday mo? Basang ko no. Naglolo yan na batch 87 kinarog kiton talagang wala tubig na prime water. Maluya na bulos. Nagirumduman ko pati kay ito kan mga magtiripon-tipon. Kaya malagbas ito paglagbas nagboborot-bota na. Ngayon mayo pa akong sweldo, sabi ni Aldwin. Kaya pala nagpaparaturog-turog, tao na ibabayad. Kung mayo pala kaming burubit-bit, saka si Jod na asor. Ay niya ako na pangyayari. Sabi ni Cor, gisingan na ngayon si Aldwin. Ito na ngayon kita, bayan na ito na nagtutok ka na ako. Ibaan pa si batchmate Felix. Ay napangyayari niya ako pag-arog na kayo ng iribahan. Hindi, mga konyan yan. Kumbaga, igwang mga makonswilong istorya. Pag nagkaka-iriba-iba, nagkakatiripon-tipon an mag-aramiga sa UNEP High School Batch 87. Nag-iimbitar nga ni palan si classmate Pinky Gascon Greenard. Like ko inita kunyan hayahay na ang buhay. Kapiraan ma-kumpleanyo sa UNEP High School Batch 87 kundi nagpaparamdam pa sa nabaga si Aldwin Bagamasbad. Ano na daw si iba sa babae si classmate Dali Bringas Kasyao. Si batchmate Mian Celidunyo Nagrampa. Dikor, ano basang? Orosa doon na sana ko no, hindi ana handaan sa to San Juan Baaw. Sabi baga, opening ko no ko loglogan, isa sabay, pambihira. Loglogan, pansitan ni Mian. Hapon man pala na brown out ko niya na. Kung alas 9 hasta alas 5 nin pagkahapon, 8 oras, apektado na naman ang parte kan La Trinidad Iriga, La Medalla, Santo Niño, Tirik-Tirikan. Ang rason, iyon paglinig kan mga linya. Kapag ribay kan route ng insulator. Ali yan sa Kasorekotri. Ipinaluwas man pala ang Police Regional Office 5 kan sa indang daily operational accomplishments. Un kasuudma hasta ngunyan sa illegal drugs ang naaresto 7
asin an kuang shabu nasa 28.2 gramos, asin an SDP value nag-aabot sa 191,760 pesos sa illegal drugs yan. Tapos sa loose firearms na-aresto sa ro, na kumpiskar sa ro, asin an pinag-surrender 3. Sa illegal logging operation sa ro, illegal fishing operation nasa 3, an na-aresto 6. Sa illegal na sugal o illegal gambling operation 5, an na-aresto, asin nagkakantidad na kumpiskar na kantidad nag-aabot sa 4,397 pesos. Sa local ordinances an violation nag-abot sa 630 sa mga ordinansa ini, asin an penalidad nag-abot man sa 118,650. Sa mga wanted persons sa provincial level saruan na aresto, sa city municipal level 3, asin iba pang mga wanted persons sa 13, kaya nag-aabot sa 17 an total na aresto na mga wanted persons. Yan po ang accomplishment kan Police Regional Office 5 sa saindang daily operational. Siyempre sa panginganot yan ni Police Brigadier General Nestor C. Babagay Jr. and Regional Commander digdi po sa sa Bicol kana PNP na taga San Francisco, Ciudad kan Iriga. Piga ingganyan man ni Akbayan Party List Representative Percy Sindanyan, mga kapwa kay ni legislador na dai pag-apudo na pastor ang nakakulong na tele-evangelist na si Apollo Kibuloy, hulita insulto subot ini sa mga tunay na pastor na may integridad na nagsiserbi. Ano na niya iapod kay ni Kibuloy na sana? Sa hearing kan House Committee on Justice sa proposal na amyendahan ang extradition law, hinagad ni Sendanya sa iyang mga pagiriba na apudon sana si Kibuloy bilang mister asin bakong pastor. Nanindugan si Sendanya na insulto sa mga tunay na pastor ang pag-apod ki Kibuloy na pastor. Yan nga ni sa Santiago, sa Ciudad kan Iriga at ang ngaran Noel, Pastor Noel, inaapod ba Pastor Duterte, tabilib na maray kay dating Presidente Rodrigo Duterte. Agad sa ibang mga nasasakupan, dahil bilib sa iya. An si Sayman na nagkukulog sa iyang mga miyembro asin nagmumulis siya sa mga kaakian anday maaapod na tunay na pastor. Ano daw ang masabi kay ni Bishop, Pastor, Kunsyal Ros Orolpo. Ang House Committee on Justice nagsagibunin motu proprio investigation sa lane in extrajudicial o extradition kan nasyon kasunod kan surat ni Sindanya kan Agosto 23 na naghahagad nin pagrepaso
huli sa mga pindyenteng kaso ni Kibuloy sa Pilipinas asin sa Estados Unidos. Haloy na bagay ni. Dahil pag-iraray matapos-tapos ang kaso kay Kibuloy and hearing. Igon kay Batangas 2nd District Representative Jerbil Jinke Betrix Luestro may katuyuan ang hearing na evaluate, study, and revisit ang Presidential Decree 1069 o ang Philippine Extradition Law of 1977 siring man ang extradition treaty sa pagultanan kan Pilipinas asin kan Estados Unidos. Hampangon niyaan kasong child sex trafficking sa Pilipinas asin sarong pending extradition request hali duman sa Estados Unidos. Si Kibuloy asin ang sa iyang mga pag-iriba sa Kingdom of Jesus Christ kinasuhan sa California huli sa sex trafficking, pandadaya asin bokas smuggling. Sa iyang pahayag sa enot na hearing dapit sa extradition law, nagpasalamat si Sindanya sa pagsimbag kan Justice Panel sa iyang kagadan asin tinawan doon ang mga seryosong akusasyon kontra kay Kibuloy. Pigdoon kay ninatama sa nang investigaran kan Committee ang Kamugtakan kan Estados Unidos extradition request para kay Kibuloy asin determinaran kung anong aksyon ang dapat gibuhon kan mga ahensya kan Pilipinas susug sali asin mga kasunduan. Dugang panisindanya na ang kaso bako sana manungod sa pag-utob kan sarong international obligasyon kundi manungod sa pag-establisar nin accountability. Di daw kita sa baretang pulis. Nagpaparay nangon yan sa ospital ang sarong pulis makalis na saksakon sa mata kan sarong lalaki na dadakupon ko ta duman sa Santa Catalina, Negros Oriental. Ay pambihira. Gon sa pulis yan nadakupon 35 anyos na suspitsado sa ginibong hot force operation kan Miyerkules na banggi duman sa Barangay Milagrosa uli sa pagkakaimbelto kay ni sarong insidente nin pananaksak sa sarong babae. Alagad kan dadakupon na ang suspetsado nagkuhay ninin matarum na bagay sinaksak sa mataan pulis ay pambihira dahil nahiling sa panaksak. Bago naglukso sa bintana asin nagdulag. Tulos man na dinara sa ospital ang pulis na may ranggong Executive Master Sergeant asin residente kan Banuanin Sambuanguita. Kaya naghaloy inarestar kan ibang mga pulis ang suspetsado na nagtatago sa sarong salog. Rakman kang pulis na pamata. Pero kung may salming sa pulis, baka na tinamaan na maray sa mata. Mag-ingat ka mo sa mga arog yan. Mga kriminal ta, kung arog na kayan, pinapamataan pulis, pangyayaring buhay pulis. Well, naabot na po kita kan oras ka na sa tuyang pamamaaram na kaiba niya ito sa pagpaabot nin informasyon si Raquel Caceres, sa lado technical si James Oco, duman sa transmitter si Tony Matic Saison. Ako man po si Philip Serdan Baracena, nagpapadyos mabalos kan sa indong dahing sawang pagantabay. Mga karonda, magdangog na sa programang Barreta Asin Platica ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. RPN Radio Philippines Network.